Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab los mus tham pem dua ib zaj tshiab rau peb sawv daws tau mloog na. Kuv twb tham tham ob peb zaj los yog ntau ntau zaj rau peb sawv daws mloog lawm, tab sis hnub no kuj yog ib zaj tshiab lawm thiab os. Ces ua li kuv hais rau nej os, nej ib txhia mas nej tham ces nej hais tias yog neej neeg os, tab sis kuv tham no ces kuv hais tias yog tham pem yav dhau los. Vim rau qhov tias niaj hnub no mas peb sawv daws haj tseem muaj txoj sia nyob no ces thiaj li muab rov qab los tham xwb mas yog yav dhau los uas yus tau ua muaj lawm. Ces kuv yuav tham txog li thaum peb khiav teb chaws Nplog los rau Thaib teb, los rau hauv Xoom Vib Nais. Mas yeej ncaj hais tias lub sij hawm ntawd no ces peb Hmoob khiav los mus hla tus dej Nab Khoom los yog tus dej loj tshaj plaws nyob ntawm teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib qhov nruab nrab ntawd. Ces ib txhia mas lawv los mas lawv yeej raug kev txom nyem kawg na. Thaum peb tseem nyob rau teb chaws Nplog ces kuj hnov neeg yeej tham tham hais tias cov khiav los mus hla tus dej Nab Khoom ntawd mas cov ploj tuag, cov poob dej tuag los yog Nyab Laj muab tua tuag tom tej kev mas yeej muaj coob muaj ntau li, yeej suav tsis txheeb yom. Thiab ib txhia los txog rau ntawm dej, Thaib ho tuaj caij nkoj tuaj tos lawv los Thaib siab phem ces Thaib tseem muab lawv nchuav rau hauv hav dej thiab ces tseem ua rau lawv kuj tseem raug kev txom nyem thiab ploj tuag tib si thiab. Tab sis txawm li ntawd no los peb nyob rau teb chaws Nplog mas yeej heev ncaj sawv daws yeej tsis tshua nyiam khov mas nis txoj kev cai ces sawv daws yeej xav khiav kom dim dim teb chaws Nplog tuaj mus rau Thaib teb thiab tuaj mus rau teb chaws Amelikas no. Ces lub caij ntawd no mas teb chaws tseem tsis tau tiaj tus pes tsawg, tsuas yog tsis muaj sib ntaus sib tua phom loj phom me li thaum ub nais phoo los tseem ua rog xwb, tab sis nws yeej tseem, teb chaws yeej tseem tsis tshua tau zoo pes tsawg, nom tswv thiab pej xeem no tseem tsis tshua tau sib haum xeeb pes tsawg na. Ces yog li no peb thiaj li tau nrhiav kev khiav na. Ces thaum yuav los mas sawv daws yeej ntshai kawg thiab, tab sis sawv daws yeej txiav txim siab hais tias los tso es txog nram dej ho tuag lawm los puas chawj, ho yog hais tias ho tsis tuag no los dhau tuaj mus rau Thaib teb no los kuj yog muaj hmoo no. Ces peb yeej los coob kawg thiab, kab tias yeej yuav muaj li caum leej mus rau pua leej ntawd thiab. Kuj tsis nco qab zoo lawm hais tias peb muaj pes tsawg caum leej, tab sis yeej los coob tsawv na. Peb los txog nram dej ces kuj muaj hmoo thiab. Cov team no ces nim no mas peb tuaj txog teb chaws Amelikas no mas peb mam li paub tias team no yog dab tsi. Team no ces yog ib pab ib pab cov neeg uas lawv rov qab los Thaib teb los rau tim Nplog teb rov qab los tos neeg tuaj na. Mas yeej heev ncaj tias lub sij hawm ntawd no ces Thaib twb kaw kev lawm na. Thaib twb kaw kev kaw txhuam tsis pub neeg nkag tshiab los rau Thaib teb lawm, tab sis mas sawv daws tseem pheej tsis tau zeem ces sawv daws tseem pheej nyiag kev khiav tuaj tas zaj tas zog. Ces thaum peb los txog nram ntug dej no ces cov team lawv los tos peb na, lawv yeej ntiav ib co Thaib nyob sab tim no tos. Thaum twg los txog nram no ces Thaib mam li caij nkoj tuaj tos peb. Ces peb kuj muaj hmoo thiab peb kuj tau caij nkoj los mus dhau rau sab tim Thaib, ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau peb thiab. Ces peb los ntawd no mas thaum peb yuav luag hla dej ntawd ces tab tom tsaus ntuj zuag xwb, tsaus ntuj zuag es tsis tshua pom kev ntawm qhov muag ces Thaib tuaj txog kiag sab ntug dej tim teb chaws Nplog na. Ces peb thiaj li caij nkoj ces Thaib thiaj nquam peb ces peb los mus rau hla dej Nab Khoom ntawd los dhau rau sab tim Thaib teb ces thaum los txog tid no ces peb sawv daws kuj tawm rau tim ntug dej ces sawv daws mus taug kev tsoo hav fab tsoo hav zoov lawm xwb os. Tab sis kuv thaum ntawd mas yus tseem hluas thiab ho tsis tau los dua tej teb chaws ntawd ces kuj tsis paub tias yog los rau qhov twg li os, ces tsuas yog tsoo hav fab hav zoov xwb. Ces hmo ntawd ces peb maub ib hmos, muab ib hmo hav zoov ntawd los mus rau pem Xoom Vib Nais. Ces peb mam li los txog pem Xoom Vib Nais ces twb yuav luag kaj ntug na, yuav luag kaj ntug ces lawv thiaj li coj peb los txog ces peb thiaj los nrhiav tau peb ib tug txiv ntxawm. Thaum ntawd no ces peb twb muaj ib tug txiv ntxawm thiab twb muaj cov txheeb ze uas lawv twb los nyob Thaib teb ntawd ua ntej lawm thiab. Ces yog li ntawd mas peb los txog ces peb thiaj los nrog peb tus txiv ntxawm nyob. Ces peb yeej muaj plaub tsib leeg nus muag thiab. Ces peb los nrog peb tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm lawv nyob ces peb los nyob a qha tsib ntawm xoom plaub loj yom, a qha tsib ntawm xoom plaub loj. Ces peb yog cov neeg uas los tshiab ntawd no ces peb nyiag kev los xwb tsis pub Thaib pom tsis pub Thaib paub na. Yog hais tias Thaib pom yus ces Thaib muab yus txhom ces Thaib tseem muab yus xa rov qab mus teb chaws Nplog thiab no. Tab sis mas peb kuj los nkaum xwb ces tsis pub lawv pom. Ces peb kuj nrog kuv tus txiv ntxawm lawv nyob nyob ces yeej ncaj os, Nplog mas Nplog muab hauj sam hu hais tias A tas mas yom. Ces peb Hmoob, yog peb Hmoob yuav hu, yog peb muab txhais ua lus Hmoob no ces peb hais tias zaub mov los no na. A tas mas no ces yog lus Nplog ces yog muab txhais ua lus Hmoob no ces peb hais tias yog zaub mov los. Tab sis thaum peb los ces peb tsis muaj ntaub ntawv na, tsis muaj ntaub ntawv nyob rau hauv Thaib teb hauv ces peb tsis muaj a tas, tsis muaj a tas noj mov. Ces yog kuv yuav txhais, kuv yuav hais ua ib qho lus tso dag tas los rau peb tias yog a tas pawv no yog. A tas pawv no ces yog cov es tsis muaj mov noj na. Ces peb yog cov ntawd, peb yog cov a tas pawv. Ces peb pheej tso dag, tab sis mas peb los nyob ntawd ces yeej hais ncaj tias kuv txiv ntxawm lawv mas lawv los ua ntej ces lawv muaj ntaub ntawv, ces lawv yeej muaj zaub muaj mov txhua txhua vas xaum vas thiv los txhua txhua ib vas thiv no ces lawv yeej faib nqaij los faib txhuv los faib thee los tej no rau sawv daws rauv thiab. Ces peb txawm tsis muaj los peb ho qee me ntsis ntawm txiv ntxawm lawv los rau peb noj thiab lawv kuj pub peb noj thiab li ntawd xwb. Ces dhau mus li ntawd hais txog ntawm nyiaj tej no ces sawv daws kuj tsis muaj nyiaj thiab tab sis mas peb los nyob hauv no mas yeej hais ncaj tias yog yus txom nyem ces yuav tau khwv no mas yog. Tab sis los lig ces kuj tsis pom qab khwv li cas. Ces yog yuav noj los yeej muaj kiab muaj khw muaj tab laj nyob hauv xus thiab, tiam sis yog tau siv nyiaj siv txiaj ces txawm yog yus yog tub hluas thiab yog txiv neej yog los yeej yuav tau mus txais lawv tej nyuag paj ntaub tsiaj los tej no coj los ua thiab. Ces ib daim paj ntaub no ces kuj tau li kaum tawm npaj tej no, ces tias yuav ua ib hnub los ob peb hnub tej no tau plaub tsib daim no ces kuj tau plaub tsib caug npaj tej no thiab yom. Thaum ntawd mas kuv yeej tseem hluas thiab ces kuv los txog ces kuv yeej rau siab mus kawm ntawv na, rau siab mus kawm ntawv, kuv kuj mus kawm ntawv Thaib los. Mas nyob Nplog teb no ces kuv kuj tsis tau kawm ntawv ntau, kuv tsuas yog kawm txog paus xam xwb ces peb cia li khiav los rau Thaib teb lawm. Ces los txog Thaib teb ces kuv rov qab mus kawm ntawv Nplog ntawv Thaib kawm paus xam dua nyob rau tom tshav npas thiab. Yav tsaus ntuj kuv ho mus kawm ntawv Askiv thiab kawm ntawv Suav thiab. Ntawv Thaib no ces kuj kawm dawb xwb, ho ntawv Askiv thiab ntawv Suav no ces yog yus kawm no ces yuav tau them nyiaj na, ces kuj them ib hlis ib hlis. Ces kuj ua paj ntaub muag, txais lawv tej paj ntaub los ua ces lawv ho them nyiaj rau yus ces ho tau tej nyiaj ntawd coj mus ntiav ntawv kawm. No mas lub hom phiaj no ces yeej xav hais tias kawm me ntsis ntawv tso, yog tias peb ho tuaj teb chaws Amelikas no los kom yus ho paub me ntsis ntawv, paub me ntsis lus Amelikas los yog lus Askiv ces kom yus tuaj los thiaj li tsis nyuaj nyuaj yus thiab no. Ces kuv yeej pheej ua li ntawd. Ces yeej hais ncaj tias lub sij hawm ntawd mas tej zaum ntshe yog yus tsis muaj a tas los yog yus a tas tsis mas a tas pawv no ces yus noj zaub noj mov los kuj noj tsis txaus thiab yom. Ces mus kawm ntawv mas tsaug tsaug zog tas zog thiab kuj daj daj ntseg yuag yuag na, tsis muaj zog, tsis zoo nraug, tsis zoo li lawv cov xub los. Ces peb los nyob ntawm lub a qhav tsib xoom plaub loj ntawd nyob ze ze ntawm lub pas npawv. Mas lub pas npawv ntawd no ces thaum ntxov mas lawv yeej teev mas yeej muaj dej na, tiam sis tom qab no no ces lawv muab tso ces dej nqhuab tas lawm, tsis muaj dej lawm, yog av lawm xwb ces peb los txog tsis muaj dej lawm ces Hmoob mas Hmoob pheej mus ua vaj nyob rau hauv, ua zaub los cog nyuag kab tsib los cog ub cog no rau hauv pas npawv. Ces los txog hauv kuv kuj los nrhiav tau ib tug phooj ywg, thaum ub peb nyob tim teb chaws Nplog ces lawv kuj khiav ua ntej los ces kuv los, peb los txog ces kuv kuj rov qab nrhiav tau nws ces wb rov qab ua phooj ywg dua. Ces ntawm peb nyob lawm pem no mas txawm muaj ib tug hluas nkauj Hmoob Thoj. Tus hluas nkauj Hmoob Thoj ntawd mas yeej loj tiav hluas nkauj tsawv lawm thiab, tab sis mas tseem tsis tau tiav niam pes tsawg, tsuas yog hais tias tiav hluas nkauj ncem ncua lawm, tsam 14 15 xyoo ntawd ntag. Mas lawv saib tsis tshua tau peb cov los tshiab no yom. Lawv yeej yog hais tias muaj ntsis thuam peb cov los tshiab vim rau qhov tias lawv yog cov los ua ntej no ces lawv yeej mus saib movie Suav thiab mus saib movie sib ntaus phab ej nas ej no ces lawv mas lawv khav khav kawg. Ces peb ces nyuam qhuav los tom qab no no ces tej ntawd yus yeej saib, peb yeej saib saib thiab tab sis mas yeej tsis tau pom txaus npaum li lawv no mas ces kev hais zoo nkauj zoo nraug los nyuam qhuav los ces yeej tsis tau zoo nkauj zoo nraug npaum li lawv thiab no mas. Ces kuv niag phooj ywg thiab wb txawm mus ua si tom pas npawv nrog lawv ua si, peb pheej mus kawm kam fum ua si na. Ces niag hluas nkauj ntawd txawm los ntawm wb, lawv ob peb leeg na, lawv muaj ob peb leeg, ob peb leeg ntxhais ntawd ces lawv yeej loj ib yam thiab. Ces lawv los txog ntawm wb ces lawv nrog wb nyob nyob, ces peb ua si ntawd ces peb kuj sib tham sib tham tso dag, tso dag nrog lawv thiab tab sis mas wb ces lawv yeej paub tias wb los tshiab ho wb yeej paub tias lawv yeej yog cov Hmoob qub los ntawd ntev lawm. Ces ib niag hluas nkauj Hmoob Thoj nws txawm los nyob ze ze kuv ces nws tos tos kuv tsis nco qab ces nws rho tib nrig kuv plab, rho tib nrig kuv plab ces kuv ntsub ej no ntag, ntsub nrov ej no ntag ces kuv txawm tias, Koj ntaus kuv ua dab tsi? Nws tias, Xav sim na, nej cov niag Hmoob tsis muaj a tas, nej cov Hmoob tsis muaj npi vis, xav sim seb nej muaj peev xwm npaum li cas. Xav yus yog me nyuam tub ces yus kuj xav tias nws yog me nyuam ntxhais xwb ces kav liam, nws txawm muab yus ntaus li ntawd los tsis ua cas no no yom. Tab sis mas yeej chim yus siab tsis txaus ces txawm xav tias tsov tom no nws niam phem diam, muab nws zuaj, yuav muab nws zuaj los nws ho khiav thiab ces nws ntaus tas ces nws ho khiav thiab ces yus ho zuaj tsis tau nws thiab. Chim siab thiab lauj, thaum ntawd yus hluas mas yus siab luv luv thiab, yus tsis paub xyov hluas nkauj thab yus xwb los yog hluas nkauj ua tiag tiag rau yus tab sis mas nws ntaus mas nws tsis ntaus maj mam, nws ntaus sib sib zog thiab. Ces kuv twb hais kuv niag phooj ywg tias tsov tom no phem heev lawm, ces kuv mam li rov qab kev kheeb rau nws, kuv mam rov qab muab nws xyuas kom txaus nkaus seb nws niam muaj plhus luaj li na, saib tsis taus peb cov nyuam qhuav los, peb tsis muaj npi vis thiab tsis muaj a tas xwb mas muaj plhus, ces saib tsis taus peb luaj no ces kuv xav tau ntawd. Ces kuv yeej chim siab ces tsaus ntuj mas peb yeej pheej mus pem lawv, lawv lub a qha mas nyob tsis deb ntawm peb lub pem toj. Tsaus ntuj no ces peb pheej mus xauj lawv thiab mus nrog lawv tso dag tham ua pem ua si. Ces thaum nws ntaus kuv tag ntawd ces kuv chim lawm yog kuv chim heev lawm. Ces kuv thiaj li sau tau ib daim ntawv rau nws tias txhob muaj muaj plhus, cov niag hluas nkauj es zoo li nej xwb na no, txhob cia siab hais tias tsam peb ntshaw ntshaw es peb tsis muaj a tas noj mov, peb tsis muaj ntaub ntawv zoo ib yam nej los peb tsis tau ntshaw nej na. Txhob muaj muaj plhus, zoo li nej xwb mas muab roj pleev rau dev noj mas ntshe dev tseem vwm tuag. Txhob cia siab hais tias ntshe peb nyiam ntshaw nej no. Ces kuv txawm sau tau ob peb lo ntawv li ntawd ces hmo ntawd kuv txawm pais pem lawv ntawd kuv txawm muab rau ib tug me nyuam ntxhais coj rau nws ces nqa mus rau tus niag hluas nkauj nws muab kuv ntaus ntawd. Ces nqa mus ces nws muab nyeem tas ces nws chim tej ntawd lawm. Nws chim ces nws tso xov tuaj rau kuv tus txiv ntxawm hais tias ua cas kuv niam sau ntawv cem nws li ntawd mas mob nws thiab saib tsis taus nws mas nws tsis txaus siab li ntag. Ces nws hais rau kuv tus txiv ntxawm ces kuv tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv tias tub, ua cas koj sau ntawv mus cem lawv ua dab tsi li ntawd? Koj paub tias yog hluas nkauj na es koj mus cem lawv li ntawd, tub qaug lawv, lawv tsis txaus siab rau koj na. Ces kuv thiaj tias, txiv ntxawm, tau kuv sau rau nws mas vim rau qhov tias nws saib tsis taus kuv ne. Peb mus ua si tom pas npawv ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb nyob nyob ces lawv los txog ntawd ces nws los txav ze ze kuv ces kuv xav tias ntshe nws los ua dab tsi tab sis mas nws tos tos kuv tsis nco qab ces nws rho tib nrig kuv plab. Nws rho tib nrig kuv plab ces nws sib zog ces yeej xa kuv ntsub nrov ej ntag. Ces no nws ntaus kuv tag ces nws khiav ne, nws ntaus kuv tag ces nws thiab nws cov phooj ywg lawv khiav ne ces kuv chim ces kuv thiaj li sau ntawv li ntawd rau nws xwb. Ces kuv txiv ntxawm thiaj tias, lawv ua li ntawd rau koj? Lawv ua ntawd rau kuv mas. Ces lawv cem kuv thiab ne, lawv cem kuv hais tias peb cov niag los tshiab tsis muaj a tas noj mov thiab cov niag tsis muaj npis vim tsis muaj ntaub ntawv nyob kom peb txhob los nrog lawv nyob no ces nws cem kuv tas ntawd ces nws muab kuv ntaus ne ces nws cem kuv ces nws thiaj li khiav lawm. Ces kuv npau taws ces kuv thiaj li sau ntawv rau nws xwb mos. Ces txiv ntxawm thiaj li tias, o, yog li no ces kuv mam li hais rov qab mus rau lawv no. Ces kuv txiv ntxawm thiaj li rov qab hais rau lawv tias, qhov es tos nws ho sau ntawv cem koj li ntawd yeej vim rau qhov tias koj twb muab nws ntaus thiab koj twb hais lus saib tsis taus nws ne, ces nws chim nws thiaj sau ntawv rau koj no. Ces kuv tias, ces thiaj li hais ntawd ces kuv txiv ntxawm thiaj tias, txij hnub no mus ces txhob mus thab lawv lawm na. Yus yog ib tug me nyuam tub thiab yus yog ib tug txiv neej ces txawm poj niam lawv yuav ua li cas rau yus los puas chawj, yus ua siab ntev txhob mus thab lawv lawm, txhob mus cem lawv lawm no las. Ces kuv thiaj tias ua li, kuv yeej tsis xav thab nws tab sis mas nws ua ntawd rau kuv ces kuv chim kuv thiaj li sau ntawv rau nws xwb no. Ces tom qab no ces muab qhov ntawd tso tseg. Ces tom qab no ces peb nyob nyob ntawm lub qhov ntawd ces peb kuj muaj hmoo thiab, ces lawv thiaj li muaj cov program yuav muab peb xa mus rau lub xoom tshiab no yom. Ces thaum peb los ntawd mas peb nyob hauv xoom Vib Nam, tab sis mas lawv muab peb xa mus rau pem lub xoom Tsheej Kham. Ces thaum ntawd ces peb sawv daws thiaj sib ncaim ces thiaj li tsis pom niag hluas nkauj Hmoob Thoj ntawd lawm. Ces peb ho mus nyob rau lub xoom Tsheej Kham pem ces kuv txiv ntxawm lawv ho nyob rau xoom Vib Nais, lawv ho yog cov xub los lawv ho muaj ntaub ntawv ces lawv tau nyob xoom Vib Nais. Ces peb los nyob xoom Tsheej Kham ntawd ces peb los txog no ces lawv thiaj li ua ntaub ntawv rau peb. Ces cov neeg muaj ntaub ntawv nyob pem Tsheej Kham no mas lawv sau hais tias yog CA, ho cov nyob rau nram Vib Nais no ces lawv sau tias yog BV no. Ces peb ib co Hmoob ces thaum peb tuaj tid no ces ib txhia yog CA ib txhia yog BV no, cov ntaub ntawv lawv ua rau peb sawv daws. Ces tom qab no peb nyob nyob ces peb xam phaj tau ces peb thiaj li tuaj teb chaws Amelikas no lawm. Ces kuv qhov kev tham pem kuj los xaus no xwb. Ces peb Hmoob no ces peb muab hauj sam hu li cas, peb muab hu ua hauj sam no yom. Qhov hauj mas kuv kuj tsis nkag siab yog hu li cas na, tab sis sam no ces yeej yog hais tias tsis muaj hnub qes no ces tos hauj sam ho tsis, tos kuv xav tias yog Hmoob ho muab hauj sam hu ua hauj sam vim rau qhov lawv tias hauj sam mas tsis kam nrog poj niam pw no na yom. Tsis kam nrog poj niam pw los yog tsis kam tham hluas nkauj, tsis txawj deev hluas nkauj no ces lawv thiaj muab hu ua hauj sam vim tsis muaj hnub qes no na. Ces Nplog mas thiab Thaib mas lawv muab hu ua a ta mas no. Ces a ta mas no ces muab txhais lus Hmoob ces ua li tas kuv hais os, yog zaub mov los xwb na yom. A ta mas no ces yus nyob yus los zaub mov los thawj yus ces cia li khaws noj. Ces Nplog thiab Thaib thiaj li muab hu ua a ta mas. Ho peb Hmoob ces kuj tsis paub tias yog li cas thiab na, Hmoob hu ua hauj sam no xwb. Kuv lam hais tham pem rau peb mloog li no, ua li kuv hais, Thaum peb los nyob hauv ces peb yog cov a tas pawv na, a tas pawv tsis muaj a tas. Nim no tuaj teb chaws Amelikas no ces muaj ntau ntau lawm, noj seev noj so lawm. Yog yus rau siab khwv ces noj tsis tas haus tsis tas. Ces rov qab muab lub niag neej qub qab coj los tham peb mloog ua si xwb. Thov kom nej sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua.